COVID-19 or zoriya dhor lagit fare. Guñça duniya cíni giyói de korona vairas. Añára biyaggúnottú farái giyé forók forók rasta ókkol loi. Ezzonottún arezzonor gat fará de endilla biyaraimma ókkolore forók gorí raké de górganor baáre añára tíyat así. E zagagán estemal ó de korona vairas zai de endilla biyaraimma ókkolore dabai ucút goríballá. Aiyó zani sai, añárar aró fúañijja ókkolor babote, taráttún keéngorí korona vairas óiye. Aññí eçé así de haron aññí mone gorí de añáttu korona vairas asé. Aññí sintat así añár hálot loiyóne. Zodi añáttun ehón korona vairas no fai, honó añáttun korona vairas farái dibou né? Ezzonottún arezzonor gat fará de endilla biyaraimma ókkolore forók gorí raké de e górganottú aññí gúm zai no farir, aññí hána hái no farir. Aññí añár góror manúic zanottú firi ói giyói. Etólla bóli aññí bicí ekela ói giyói. Añár dadaye mori giyói ehón korona vairas loiyóne. Añárattú korona vairas farái zaibou bóli dadar hoborot meçi dibálla ezazot no de. Aññí añár dadar hénor zoriya añáttu beca beci mon marottúni ferecani lagir. Aññí sámottú aibóu de dingíndor babote dhorodde sintat así. Aññí ki goijjóm? Añáttu korona vairas accíl. Mohór ehón aññí agor dhoilla bála de aramot ói giyói. Aññí biyaragánottún hálas ói giyói. Mohór añár góror manúic edde fúañijja ókkole dhorar añár loiyóne talukat óite. Yíanor zoriya añáttu guccá de ferecani lager. Mone ódde añáre añár cómazottú nela di félaiyé. Yíane añáre bicí ekála goijjé. Añáttu korona vairas asé, mogor aññí górot tákir. Haron aññí aijjó eddúr biyaraimma nóoi. Aññí bicí sintat así añár góror manúic zonollá. Añáttun dhor lager, honó aññí bicí biyaraimma ói zaiyum né? Aññí fottí din ham gorí, korona vairas óiya biyaraimma ókkol loiyóre. Aññí dhorair, honó añáttun korona vairas ói zaibou né? Bicí ham gorónor zoriya aññí óran ói zaigói. Baáz somot mone hoó de añáttu honó gaa zuru no táke manúic ókkolore basaibálla. Zeéñtte aññí bicí ham gorí, éeñtte aññí añár nizoré keéngorí modot goijjúm? Cómazor manúic hísabe añára ekzone arekzonoré modot goré de yían zoruri. Modot goitté zaiyóre dhorodde sinta lage de yían ege zaó. Éçe bout kisímor rasta ókkol asé, zeéne loiyóre añára nizoré nize modot gorí faijjúm bála rakíballá. Éçe kissú siddít ókkol asé ziín añára gorí faijjúm. Añára gaa edde átthén lolasora gorí faijjúm. Hámicá gaa zuri raké de ham ókkol loiyóre. Añáráttu gom lage de éilla ham kam ókkol goró. Ar hámicá goró de éilla ekkán sere rakó. Añáráttu hondilla lage de nana babote alap goró. Añárár fúañijja edde góror manúic zon loi. Tuáñr fúañijja edde góror manúic zon loi talukat táko. Zodi tuñí tuáñr góror manúic zonottún siro ói giyói de tákile, ítararé kor goríballá edde hotá fataiballá jinís ókkol estemal goró. Tuáñr gúm zare torki goró. Fottí din thík thaim loiyóre gúm zaito zoódde gúmottú uçó. Bura sintattún dure tákiballá kucíc goró. Bála sinta goró. Monot rakíba de ki bóli hoilé, guñça duniyattún becá becí korona vairas óiya manúic ókkol bála ói zargói. Monot rakíyo, ezzonottún arezzonor gat fará de endilla biyaraimma ókkolore forók gorí raké de gór yían eçé asé de tuáñráre modot goríballá. Añára saái de hár ekzon manúic zaate hefazotot de aramiyat táke. Ar modot ókkol monzur goré ziín taráttu dorhar.